yasohoye indirimbo ikomeye cyane kuwa gatandatu. Hari samedi. C'était samedi. Maze iminsi ngahe nta n'ukwezi nta n'indwi iramara. Même pas une semaine que la chanson est sortie. Sinzi ko bashobora kuba muri regie bafite amajambo kandi twereka. Je sais pas si l'écran ils peuvent projeter cyane amajambo arimwo. Les paroles du chant. Indirimbo yitwa Umuherezi mukuru. La chanson s'appelle Le grand sacrificateur. Umuherezi mukuru ni inde? Qui est le grand sacrificateur? C'est Jésus. Abakijijwe turabaherezi. Les convertis, les nés de nouveau, nous sommes que des sacrificateurs. Mais il y a un grand sacrificateur. Celui qui peut rentrer dans le sang des saints. Merci beaucoup, bienvenue BIZ. Et après on passera vraiment à un temps fort d'intercession, de combat spirituel. muri umuhamagaro wo kuhimbaza no gutazira rero razina Chris n'umukozi w'Imana rero igikorwa nk'iki c'Imana hari umukozi w'Imana kirungurutse akisanga by'ukuri iyo message ni nziza biratera intege ya kuko sijewe ndumwe urumva basi kushigikiwe na gatoya utari kuratamba wirorera muri rusango bawumva nyene kushigikiwe kuko urumva sijewe ndo murabona hari nabandi ego mu munsi ho nimba ndiko ndakora igikorwa nk'uko hari nabandi urumva bahari bariko barakora nabandi ejo bazoza rero wumvise uko gushigikirwa muri urwo rugezo by'ukuri biratera intege. Umuntu acibaza wari muri mood meze gute uri kurandika imyandikirire ni bwahe butumwa washaka kugira ushikirize mu ndirimbo Umuherezi mukuru? Ego indirimbo Umuherezi mukuru by'ukuri message niyifuza ko abantu botahuramwo ni igikorwa Yesu Kristo yakoze kubw'umuntu kubera ko ijya message ifatanye nuko mu isezerano rya kera baragira hari amaraso y'ibikoko bagerageza gutanga kwimazi kugira abantu bemerwe canke baharwe ibyaha ariko ijya message iri mu ndirimbo Umuherezi mukuru yerekana ko amaraso ya Yesu nta kindi kintu kiyasubiriza niyo yabaye ikimazi gikwiye gituma umuntu ashobora kushikira Imana. Amaraso yawe yanyinjije ahera cane yakuyeho uburimbi bw'ibyagezwe ubu nduwishikira wancishije mu nzira nsha iri mu bugingo ica muri ca gihuzu gikinze niwo mubiri wawe. Yes, bakunze open mic. My name is Patrick. Ndi kumwe n'umuririmbyi gospel mpimbaza Mana. Ndakora mukici. Ndabona mukije nanje amahoro y'Imana. Abane namwe. So bataza akazina kanyu babunye no munsi canke amazina nyine twaba bande muri rusange. Amazina muri rusange nitwa Bienvenue BIZ ariko ku mbuga banyita ego marezo sose bani Bienvenue BIZ umva ni BIZ ariko kavuga gato umva habaye kwa kundi ufata ku Kirundi ukatucanga abari fecha kugira ngo ntibimere neza. So wari musi wigikorane buko barasenga umukozi w'Imana Chris Ndikumana aho uri umwe mu baririmbyi yahagurukije ba gospel ariko aravuga ko wanditse indirimbo yanditse neza cyane ifite amajambo ubutumwa bwiza cyane wavyakiye gute muri rusange kuri we? Okay, muri rusangi by'ukuri ndi umukozi w'Imana ndiko ndakorera Imana muri umuhamagaro wo kuhimbaza no gutazira rero razina Chris n'umukozi w'Imana rero igikorwa nk'iki c'Imana hari umukozi w'Imana kirungurutse akisanga by'ukuri iyo message ni nziza biratera intege
ya kuko sijewe ndumwe urumva basi kushigikiwe na gatoya utari kuratamba wirorera muri rusango bawumva nyene kushigikiwe kuko urumva sijewe ndo murabona hari n'abandi ego mu munsi rero nimba ndiko ndakora igikorwa nk'uko hari n'abandi urumva bahari bariko barakora n'abandi ejo bazoza rero wumvise uko gushigikirwa muri urwo rugezo by'ukuri biratera intege bimeze neza cyane nko munacibaza wari muri mood meze gute uri kurandika iyo myandikirire okay jya ndirimbo ndiko ndayandika by'ukuri narahantu ndiko ndumviriza ijambo ry'Imana hari inyigisho zari zifatanye n'iby'umuherezi Chris ico yakoze hama iyo ndirimbo iraza numva iyo message rero ndayironse ego ndandika havamo iyo ndirimbo rero hariho ukuja muri Sunday school nkuko benshi bavuga ngo natanga kuririmba nkiri umwana ngo ndakora no musukugira kare sori yiwawe watangiye gute kuririmba indirimbo mpimbaza Imana okay jewe nanje nkiri mu cyo Sunday school narayibaye ariko kandi nkakunda kuvuza ingoma okay mu nyuma rero niho haje ikintu cyo kumva umutima wo kuririmba ego ndabibamwo rero numva bibaye ubuzima pa rapport ya bya bindi nakunda ubwa mbere ya mumaze gusora ibikorwa bingana gute no munsi okay hari indirimbo nigeze kusohora no ku YouTube iriko yitwa wema wako ariko kandi ubu niho byaje nyine urabona hari igihe witeze ikintu ubu niho byaje rero mu mutima kabisa wagutse ego rero niyo wema wako ariko kandi hari album ihari iri mu indirimbo Umuherezi mukuru niyo rero urumva zibaye indirimbo zibiri ni n'urukurikirane umukozi w'Imana Chris Ndikumana yasangije abantu kuri page Facebook n'ahandi kuri social media ni bwahe butumwa washaka kugira ushikize mu ndirimbo Umuherezi mukuru ego indirimbo Umuherezi mukuru by'ukuri message nifuza ko abantu botahuramwo ni igikorwa Yesu Kristo yakoze kubw'umuntu kubera ko ijya message ifatanye nuko mu isezerano rya kera baragira hari amaraso y'ibikoko bagerageza gutanga kwimazi kugira abantu bemerwe canke baharwe ibyaha ariko ijya message iri mu rya ndirimbo Umuherezi mukuru yerekana ko amaraso ya Yesu nta kindi kintu kiyasubiriza niyo yabaye ikimazi gikwiye gituma umuntu ashobora kushikira Imana uno musi muri community canke n'ahandi hantu ariho hose indirimbo bakuru yakira muri rusange ku comment ego indirimbo nukuri baratwandikira batubwira uko bayakiriye rero nta kintu kinkora ku mutima ugasanga umuntu yakwandikiye akubwira turazi nukuri nayo nasubiye inyuma mu vy'agakiza ariko ijya ndirimbo ndiko ndayumviriza numvise ari ikintu Imana umenga impamagarira gusubira kugaruka ego intahe nizo ukumva ko hari ikintu Imana iri kwirakora mu buzima bw'abantu bituze kuri message bari karumva akenshi turakunda kubona abaririmbyi baza bashushe n'ibikorwa cyane cyane ariko mu nyuma tukababura twitege ko tuzosubira kubonana mu wundi mwaka nk'uko canke buri kwezi uzoroduhereza igikorwa okay murakoze okay nkuko mubivuze birabaho ivyo ariko kandi no bamenyesha yuko ntabwo bizogenda uko buri kwezi hari ibikorwa bigomba kuhaba no mu kwezi kuza hari indi ndirimbo iri muri urukurikirane rw'Umuherezi mukuru ya izoboneka izosohoka no munsi umuntu aca yibaza urafise management urimo canke ushaka kubafasha yoca hehe yobafasha iki kuri mwebwe canke nyene ibintu bimeze neza cyane ego mu by'ukuri umuhamagara igikorwa c'Imana arazi kirasaba uburyo ego rero urano umukozi w'Imana Chris yarabivuze aravuga ati nukuri tubahamagarira kubashigikira ababaririmbyi nanje rero ndi muri abo yaravuze ati mubashigikire nkuko mubimbajije gushigikirwa ndabikeneye ego ndabikeneye kandi cyane kubera ko ibi bikorwa birimwo amafaranga bisa amafaranga rero abifuza kudushigikira hariho zijya ama platform dufise kuri Instagram canke Facebook mba ndahari ndishura rero uwo ari we wese uko Imana yo murongora kudushigikira
yobagize neza cyane yego kubera ubunye bisa nkume ngo turatanguye ariko imbere hari ibindi bintu byinshi umuntu agomba kubandanya akora. Nivyo yaragupostinze kuri page ya Facebook ku ma social media ayakuvuze mu gikorane, hari impact umaze kubona inyuma yo kugushikira kuri social media? Chris Ndikumana umukozi w'Imana. Cyane cyane hari impact kubera ko impact ya mbere mvuga ibugi ibikorwa urabikora ariko kandi ubukene abantu bashigikira. Hano umunsi rero aho tugeze uyu munsi ama réseaux sociaux afise uruhara rudasanzwe. So ijya ndirimbo hari abantu benshi bashoboye kuyumviriza kuyirondera kandi ukumva hari ntahe rero zidasanzwe. Yego. So ikigani ni open mic ni kigajambo bwira abakunzi be muri rusange cyane n'abantu batarakizwa kugira ngo dushobore kubamurikira itara kubera target cyangwa vision twa dufise ni kuzana abantu benshi kuri Kristo. Okay. Yeah. Murakoze icyo novuga by'ukuri mwisi hari ibintu byinshi umwana w'umuntu akeneye. Amafaranga, amazu, ibintu byinshi ushobora kurondera kandi ni byiza. Ariko ibyo byose ntishobora kunyura umutima w'umwana w'umuntu. Ikintu cyo nyine nasanze gishobora kunyura umutima w'umwana w'umuntu ni ukwakira Yesu. Yo wenyene niwe by'ukuri ashobora guhaza ubuzima bwacu. Rero ndatumiye umuntu wese ariko aranyumviriza ndamutumira kwakira agakiza cyane cyane icyo gikorwa Yesu yakoze. Niwe muherezi mukuru umwakiriye by'ukuri uba wakiriye ubugingo budashira. Nta muntu n'umwe arakubwira akavuga ati nahimbawe n'aya majambo yatumye numva ndemurutse bivanye n'indirimbo yumvise iwawe? Yego me nakubwiye ubwa mbere ijya ndirimbo ifise aho yavuye. Uraza hari indirimbo ronko uko nyene mu buryo busanzwe n'iyi ndirimbo wumva ati indirimbo naje ubwanje bako baramvuga ndumva umengo ni message idasanzwe. Rero barahari nkuko nabivuze. Je ubwanje irampezagira n'abandi kumbira bahezagira nakakubwira ati ndiko ndasenga ndiko ndumviriza amajambo y'indirimbo numva hari ikintu kidasanzwe. So reka ndagushimire dusozera n'akantu gatoyi ko mu ndirimbo Umuherezi mukuru. Amaraso yawe yanyinjije ahera cyane yakuyeho uburimbi bw'ibyagezwe ubundi wishikira wancishije mu nzira nsha iri mu bugingo ica muri ca gihuzu gikize niwo mubiri wawe. So asante sana reka ndagutera intege ndanagushimira nibaze ko tuzosubira kubona n'ikindi gihe twishimira tuvuga ati ariho twavuye ariho tugeza n'iki. Ego murakoze na cyane cyane ikorwa cyose n'urugendo umuntu agira rero ndazosubira guhura hari ntahe nyinshi. Murakoze. Mani baheza ki. Ego.